Partiit sassartitatik taarsereermatigit kommunalbestyrelsimut qinersinissamut atatillugu qinersisartunik ataatsimiititsinerput nangissavarput. Tusarnaarluarisi isiginnaarluarisilu. Inersuarminngaanniit maanna apeqquteqartitsissaagut, Toora, takanna. Apeqquteqarniartoq Aleqa Lyberthimik ateqarpoq, taanna silami taama oqarsinnaagaanni atukkanut tunngavoq, takanna. Apeqqutiginiarigaanni uanga issiaviit pitsorluttuulluni taakku aasaannakkut issiaviit silamiittartut ukiukkulluunniit atuussinnaannginnersut illoqarfinni allani takunikuugakku, aqqusernup sinaanut cementiullugu ikkussornikuugaat iluarunartorujussuugamik, taamaammat kissaatigigaluariga qinersisartunut taamatut ingerlassisoqarsinnaanersoq. Qujan. Aap, apeqqut pitsorluttuulluni ingammik ukiukkut aasakkut issiaviit atorneqartartut ukiukkut peerneqartarnerat iliuuseqarfigineqarsinnaanersoq. Nappaasussanik tamassi isigivassi. Qulleq siulliuvoq, takanna. Aap, tassa issiatitaasut kommunalbestyrelsimi taamaattunut oqariartuutinut tusarnaarsinnaasariaqarput. Aamma siusinnerusukkut kommunalbestyrelsi inuleruneruppat politikkitaani soorlu ataatsimiititaliat orninneqarsinnaasarput, imaat politikkimi qinikkat naapinneqarsinnaallutik. Taanna aamma attanneqartariaqarpoq. Taavalu apeqquterpiaat soorunami kissaattaat innuttaasut aamma kommunip naalaarlugillu naalassinnaasariaqarpai. Taanna ukiumi aasamilu isersimaffiusinnaasut aamma bussi unittarfeqaraluarami ila oqquiffissartalimmi aamma siallertaramimi aasami. Tassa taanna anguneqartariaqarpoq kissaatit. Qujanaq. Aap, Qullermit tassa taama akineqarpoq. Taava Inuit Ataqatigiinni takanna. Tassa soorunami taakku atugarisat aaqqiiffigineqarnissaat qinigaasussat suliarisussaassavaat. Aamma taanna pinngitsoorata anguniagassatsinnut ilannguttussaassavarput. Maaniittut tamatta qularutiginngilara aaqqiissuteqarfigerusussagipput. Taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna qularutiginagu aaqqiissuteqarfiginissaa sulissutigissavarput aamma. Aap, tassa taamatut aamma akissuteqarfigineqarpoq. Aap, Siumumi takanna. Aleqa, apeqqutinnut qujanaq. Sunaluunniit ajornartorsiut pileraangat pingaaruteqarpoq qiviassallugu, sunaana ajoqutigigaa, sunaluuna piviusuusoq. Pitsanngorsaanissaq periarfissaajuaannarpoq. Siunissami takusinnaavarput aamma uagut nammineq ilumoorpoq pitsorluttunut Sisimiut immaqalu aamma Qeqqata Kommunia tamaat eqqarsaatigigutsigu aaqqitassaavoq. Taamaammat naatsorsuutigissavat Siumumi qinersiguit, uannillu taasiguit, tamanna piviusunngortikkumaartoq. Iliuuseqarusunngitsunik akoqarpisi? Naa. Tullinnguuppoq Demokraatini takanna. Hej, tikilluaritsi, Ernimik ateqarpunga, aatsaannguaq tikittunga. Angalapallakkama aasiit suliffinnut atatillugu. Imaattoq. Tusagaat nuanneq, uagut innuttaasut qitiutippagut. Sulissutigissavarput iserutta, qularnanngilaq. Uagut taassavatsigut. Qujanaq. Aap, tassa taamatut akissuteqarfigineqarpoq Demokraatiniit. Kingulliussapput Naleraq takanna. Qujanaq, Aleqa, apeqqutinnut qujanarujussuaq. Ilumoorluinnaqqissaarpoq taakku aamma ukkatarineqarluinnartariaqarput Qeqqata Kommuniata ingerlanneqarnerani. Tassa innarluutillit utoqqaat allallu puiugaassanngillat, taakku aamma sullinneqartariaqarput ersarissumik. Pinngitsooratik sullinneqartussaapput, aamma kommunimi issiasut taakkua pinngitsuunngillutik aamma taakkua ukkatarisussaavaat. Neriuppunga qinigaaffimmi tulliani qinigaasussat taakkua taanna ukkatariqqinnaarlugu sorsuutigiumaaraat. Tassami ima pingaartigaaq aamma aqqusinermi taamatut soorlu siunnersuutigisat issiaviit iluamik ukiukkut atorneqarsinnaanngorlugit inissinneqarnissaat, tassa taanna pingaarutilorujorujussuuvoq. Uagut Naleqqaminngaanniit siunnersuutigissavarput aamma neriorsuutigissavarput iseqqikkutta pingaarnerpaamik aamma taakkua sulissutigisatta iligigamikku aamma sulissutigereeratsigit, taamaammat Naleqqamik qinersilluarisi. Aap, tassa apeqqut taanna partiinit tamanit tamanut akineqarmat ingerlaqqissaagut. Messengerikkut maanna apeqquteqartitsissaagut, apeqquteqartussaq tassaavoq Erneeraq Poulsen Atammimmeersoq. Qeqqata Kommunianut qinigassanngortitsisunut tamanut apeqqutaaneruvoq. Kisianni erseqqissaassutigissavarput. Qeqqata Kommuni pinngormat oori taakku siaarneqarnikuuneri nunarsuarfitsinnut assut malunniunnikuugami. Taava nutaanik takusalernigut taakkua iluatsigigatsigit assut. Taava avissaarniarnissaq eqqartorneqarneqarami. Taava nunarsuarfimmiusugut isummagut iluamik paasineqarput. Paasineqarnikuunnginnamik iluatsigigatsigu assut. Qanormaa taakku ineriartorneq. Avissaassagaluarutta, aana apeqqut. Avissaassagaluarutta sumut illoqarfimmut atarusunnerluta taanna pineqarsinnaanerluni. Partiinut tamanut apeqqut. Aap, apeqqut paasinarpoq, tassa kommuni avinneqassagaluarpat assersuutigalugu Maniitsup Kommuniani nunaqarfiit toqqarsinnaanerlugu Sisimiunut atanissartik apeqqut nalaammat paasisassagunarpoq. Siulliulluni nappavoq Siumumit, takanna. Qujanaq. Tassa Siumumi nunaqarfinni aningaasaliissutit eqqarsaatigalugit qineqqusaarnitsinnut ilannguppagut, tassa kommunerussii pilermatali apeqqutigineqartoq ilumoorpoq. Aningaasat nikeriaqqinnikuunngillat nunaqarfitsinni, taamaammat Siumumi iluarsiinissamut taanna aqqutissiuutissavarput. Taava aamma nunaqarfinni aqutsisut akisussaaffilersorneqarnissaat nunaqarfinni siulersuisut, tassa nunaqarfinni aqutsisut taakkua akisussaaffilersorneqarnissaat assersuutigalugu teknikkikkut, aalisarnikkut, aningaasaqarnikkut kiisalu atugarissaarnikkut taamatut agguataartalerneqarnissaat Siumumi sulissutigissavagut. Abel Enoksen, una apeqqut, ila, illoqarfimmut sorlermut atasinnaanissaq toqqarneqarsinnaassanersoq apeqqutigineqarneq toqqaannartumik. Tassa taanna tamattaalluta partiit oqaloqatigiissutigiumaarparput tullissaanimut isertussat qanoq isikkoqartillugu suliarineqarumaarnersoq. Aap, tassa taamatut akissuteqarfigineqarallarpoq Siumumit. Taava tullinnguutissapput Inuit Ataqatigiinniit, takanna Krister Støbech. Tassa kisitsisit saqqummiunneqartut, saqqummiutereerpata taanna qinersisinnaanissaat avissaarusunnerlutik avissaarusunnginnerlutillu paasinarsippat taanna soorunami innuttaasut namminneq aalajangiiffigisussaassavaat. Tassa nunaqarfiit, uagut isumaqarpugut namminneq aalajangiisinnaassasut kommunit avissaassagaluarpata sorlermut atalerusunnersut. Taanna innuttaasut pisinnaatitaaffigigamikku. Qanoq eqaatigisoqassava assersuutigalugu Nuup Avannannguaniittoq Atammik Sisimiunut atasinnaassava isumaga malillugu? Tassa isumaqarpunga uanga taassuma nunaqarfiup nammineq aalajangersinnaasariaqaraa. Aap, tassa taama akissuteqarfigineqarpoq Inuit Ataqatigiinniit, qujanaq. Taava tullinnguupput Naleqqamiit, takanna. Aap, tassa uani suliami immaqa kikkut tamatta nalunngilarput, aggulunneq kommunerujussuarninngaanniit nunaqarfinnut, nunaqarfinninngaanniit kommunit sorlermut ataneq, taanna nalilersoqqittariaqarpoq qanorluunniit. Soorlu uanga isumaqarpunga taamatut imaattortoqassappat, agguluttoqassappat, taava soorlu ingammik Atammik assersuut pitsassuugut uani. Sorlermiikkusuppat isumaqarpunga taakku Atammimmi nammineq taanna nalingissavaat. Nuummut aaneqaakasiugaluarpoq. Taama oqaatigilluinnarlugu. Kisianni qilersugaaneq Maniitsumilluni. Qeqqani Kommunani. Taakku nammineq aalajangerniarlissuk. Una ilassutigilaarlugu aamma tassa soorunami nunaqarfiit illoqarfiillu taakkua katitigaarnikuunerat taanna inatsisitigut aamma pituttugareernikuuvoq tassani Maniitsumi nunaqarfigivaat Napasoq Kangaamiut Atammillu. Tassa taakkua Maniitsup nunaqarfigivaat, Sisimiut nunaqarfigivaat Sarfannguaq Itilleq Kangerlussuarlu taakkualu kommuni avissaarpata tassa nammineq periarfissaqarput soorunami sumi kommunimiinniarnerlutik. Soorunami taanna nalilersorluaqqinnaartariaqarpoq taakkua avissaarpata kommunit sorlermiikkusunnersut. Suna ammaffigaarput taama eqqartoqataassasuta ammaffigaarput. Tassa ima eqaatigisoqassaaq assersuutigalugu Atammik Sisimiunut atarusukkami Sisimiunut atasoq Kangaamiut Maniitsumut atalluni. Taanna eqqartorneqartariaqarpoq kisianni oqarnittut inatsisitigut taakkua aamma aalajangersaaffigineqarnikuupput suut kommunit nunaqarfigineraat Maniitsup Kommunia Sisimiut Kommunialu. Aap, tassa taamatut apeqqut taanna Naleqqamiit akissuteqarfigineqarpoq. Demokraatit Qullerlu akissuteqassavisi? Qulleq siulliuvoq takanna. Erniaraq apeqqutinnut qujanaq. Tassa inuit isummagut assigiinngitsuusaramik Atammimmiut taama tamarmik isumaqarnerlutik. Tassa tamakku qulaajagassat aamma nunaqarfimmi aqutsisoqarput. Ukuali apeqqutaata qiterpiai inissinneqarnikuugami Qeqqata Kommunianinngaanniit inuttaqqorsortuseq aallaavigalugu aningaasat agguarneqassasut. Tassa taakku pisai qiterpiaata apeqqutaata. Taakkualu pingaarnerupput tassa attatiinnassagaat Maniitsormut atassagaluarunik imaluunniit sinaakkusersuinikkut tamakku qitiusumik aamma inatsisartoqarnikkut, inatsisiliornikkut akueriniarneqaqqaartussaagami. Taava tassani sinaakkutit taakku iluatigisai minnerpaamik aalajangerfigisariaqarput. Imatut paasisassaaq Maniitsup Kommunitoqaa pilersinneqaqqiinnassasoq. Tassa ima oqarpugut ila, uagut akuersorparput atsioqatigiit avissaarniat Sisimiuniup Maniitsumiuppat. Kisianni una Atammimmiut oqartoq ataasiuvoq naluara qassit tunuliaqutarinerai tamarmik qulaajarneqartariaqarput. Kisianni uku apeqqutimini qiterivaat, Qeqqata Kommuniata sanaartornermut allanullu inuttaqqorsortuussuseq aallaavigalugu agguarneqaramik. Tassa taakkua annaaneqannginnissaat sorlermiikkaluaruniluunniit qulakkeertariaqarpoq minnerpaamik. Qujanaq. Aap, tassa taamatut Qullermiit akipput, taava tassa apeqqummut uunga kingulliullutik akissuteqassapput Demokraatiniit takanna. Aap, Demokraatini uagut anguniarparput kommuni aggoqqinnissaa sukumiisumik pitsaasumillu suliarineqarnissaa. Sullinneqarnikkut aningaasatigullu kingunissai pitsaanerpaamik anguneqartariaqarpoq. Takorloorneqarsinnaavoq avippata kommunit akunnerminni suleqatigiittut inississinnaasut. Innuttaasut pitsaanerpaamik kiffartuunneqarnissaat anguniarneqassaaq. Aammami kommuni avinniaannarlugit avinneqarsinnaanngillat, innuttaasut kisianni aamma aalajangeeqataasussaapput, taanna eqqaamassavarput. Qujanaq. Aap, tassa apeqqut taanna taamatut akineqarmat partiinit tamanit ingerlaqqissaagut, massakkut Inersuarmiit apeqquteqartoqassaaq, takanna Tove. Aperisussat tulleq tassaavoq Maria Louise Høegh Svendsen, taanna marloqiusamik qinigassanngortittarnermut tunngasumik apeqquteqassaaq, takanna. Haluukkut. Tassa marloqiusamik qinigassanngortittarneq qinersiartutut apeqqutiginiarpara imaalillugu. Qinigassanngortittarpusi pisii partii pillugu imaluunniit kommunimut sullissinissaq pillugu. Soorlu maanna nuna tamakkerlugu Inatsisartunut nutaat 15 qinigaapput, aammalu taakku kommunimut sineriatsinni qinigassanngortillutik. Tassami ukiut 20 matuma siorna Inatsisartuni akissaatit qaffannikuugaat suliassaqarpallaarnerup pissutigalugu. Maannalu kommunimut aamma qinigassanngortipput, ilumut sullinniarpaatigut imaluunniit qinigaasoorsimagunit tulliminnut tunniunniarpaat, taamaalilluni qinersisartoq suusupagalugu massa qineraatit piukkullutit, ilissi qinigassanngortittusi. Taassuma allanngortinnissaanut partiisinni eqqartuinikuuisi? Aap, apeqqut paasinarunarpoq, tassa marloqiusammik qinigassanngortitsisarneq kommunalbestyrelsinut Inatsisartunullu. Qanoq eqqartornikuuisiuk ilussinni? Inuit Ataqatigiit. Uagut Inuit Ataqatigiinni aasaq ataatsimeersuaratta aamma eqqartorparput Inuit Ataqatigiit tamarmiulluta. Taanna apeqqut marloqiusamik qinigassanngortissinnaaneq inummiippoq. Pissutigalugu inuit assigiinngilagut suleriaatsit, suleriusigineqartartut assigiinngitsuupput. Ilaasa ajunngitsumik, naammaginartumik tamaasa suliarisarpaat, ilaasali naammaginanngitsumik. Kisianni taanna qinersisartut taanna eqqumaffigisarpaat inuup soorlu qinigassanngortittup tamaasa marluutillugit ingerlalluarsinnaasarpaa ilaasa, ilaaluunniit taamatut sulinissaq immaqa naammaginartumik suliarissanagu. Taamaattumik taanna inummiippoq uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit eqqartuinermi ataasiakkaatut aalajangersinnaaneq mattutinngilarput, kisianni nalilersorluarneqartuaannartussaasutut isigalugu innuttaasunik sullissinissaq salliuvoq. Taakkua suliassat tamaasa suliarineqartartussaassapput Inatsisartuni kommuninilu ataatsikkoortissagaluarpata kisianni aamma taanna inummiippoq. Taanna ataatsikkoortoqarsinnaaneq nammineq oqaatigillatsiakkat taamatut pisoqarpat, kommunalbestyrelsi tunulliunneqarpat, sullissilluarneq taava sumiippa? Teknologi massakkut ajunngitsorujussuuvoq, misilittagaqarfigaarput ilaasortat ilaat taamatut partiini aamma allaninngaanniit. Teknologi atorlugu ataatsimiittarpugut qaammammut soorlu ataasiarluta peqataasarput taamatut inissisimasut. Taamaattumik taanna inummiippoq uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Aap, tassa taamatut akissuteqarfigineqarpoq Inuit Ataqatigiinniit, tullinnguupput Naleraq, takanna. Yes, qujanaq apeqqummut. Siullermik eqqaasariaqarpara uggornarluinnalaarami ataatsikkut taakkua qinigaaffiit tulliit marluk ataatsikkupajaaq ingerlanneqarmata. Siullermik ataatsikkut ingerlanneqarnikuupput aappassaanilu ullut 14 missaannaani akunneqarlutik. Tassa taanna ilumooqqissaarpoq aamma eqqartorluartariaqarpoq qanoruna periuseqartoqarniartoq, qanoruna ingerlariuseqarniartugut, tassami oqaraanni marloqiusamik atorfeqarneq soorlu uani qinigaaffimmi aamma aqqusaartaripput, ilai piffissaqarfiginagu ingerlasaqattaaraq, ilaasa piffissaqarnerumaarlugu ingerlasaqattaaraq. Kisianni pitsaaqutaa oqaatigilaarsinnaavara Inatsisartuni ilaasortamik, kommunimi ilaasortamik ilagisaqarluni, aamma pitsaaqutaa uaniippoq toqqaannaq iluatsitsilluta aperiaannaasaratsigu uku una qanoq ingerlanersoq. Soorunami nammineq misissoriaannaagaluarlugu kisianni toqqaannaq qanoq ingerlasoqarnersoq paasiniaaffigisinnaasaratsigu. Taamaakkami uagut Naleqqamik ammaffigaarput aamma inuup nammineq taanna akisussaaffigigaa tassanilu inatsisiliornikkut taamatut inissisimatillugu tassa taamatut ingerlajussaavoq. Tassami. Kisianni inuup nammineq akisussaaffisariaqarpaa ilumut nukissaqarnerluni imaluunniit nukissaqannginnerluni taamatut kommunimut Inatsisartunullu qinigaassagaanni. Taamaakkami Naleqqamik uagut taanna ammaffigaarput aamma annerusumik oqaluuserisinnaassallutigu. Qujanaq. Aap, tassa taamatut apeqqut taanna Naleqqamiit akissuteqarfigineqarpoq. Massakkut Inatsisartunut qinigaarlaat tassa naalakkersuisunngortitsiniartussaapput ilaat aamma kommunalbestyrelsimi qineqqusaarput. Demokraatiniit ilaat immaqa naalakkersuisunngoriaannaallutik borgmesterinngornissartik naalakkersuisunngornissarluunniit toqqarumaarnerlugu immaqa utaqqimaarusuttunik. Marloqiusamik qinigassanngortitsisarneq Demokraatiniit qanoq isumaqarfigivisiuk? Qujanaq apeqqutinnut. Tassani nammineq kiffaanngissusermiippoq qanoq inissinniarnerluni. Kisianni paasilluarsinnaavakkit pissutigalugu nammineq Inatsisartunillunga aamma misilereerlugu qanoq piffissarujussuaq nukiillu atornartigisut. Ilaatigut ilai udvalgini ataatsimiikkaluarluta agginngitsoortorpassuit. Aamma naatsorsuutigaara aamma kommunimi taamaassasoq. Taamaattumik uanga nammineq imaattoqqalaarlugu kiffaanngissuseq taanna nammineq inuit pigivaat. Kisianni uanga kommunimut sassarpunga taanna 100 procentimik aallunniarlugu. Aammalu isumaqarama piffissanngortoq Qeqqatami arnamik borgmestereqalernissaq, tassungalu uanga ajukkunnanga sassarpunga. Qujanaq. Aap, apeqqut taanna Demokraatiniit taama kineqarpoq. Qulleq. Aap. Uagut, Maria Louise apeqqutinnut qujanaq. Ilumoortortaqarpoq oqarnerit qinersiartumik mitallineruaa. Tassa taanna inummiippoq mitallerusunnerluni imaluunniit ilaasa partiitik ikiorniarlugu kisitsiserpassuaannanniartarput. Tassungalu pissanatik. Taanna ilumoortortaqarpoq. Uanga nammineq Inatsisartuniinnikuuvunga kommunimilu. Kisianni ima ataatsimiititalianut siulittaasuunissanik milorneqartigaanga aalisarnermut ataatsimiititaliamut pisinneqarama. Taava oqarput sakkortussaqaaq taanna kisiat tigussavat. Kinguninnguaq oqarput aamma inuutissarsiornermut ataatsimiititaliat tigujuk. Siulittaasuuffigalugu. Kinguninnguaq oqarput aamma aningaasaqarnermut ikiniarit. Aamma Inatsisartuni taamaapput tamaviaarnersut ilai, ilaalu kalitsiinnarnersut. Allatut ajornarmat orloverpunga taamani kommunimi. Tigoqqakkakka amerlangaarmata. Ila inummiippoq aamma katersortitsisinnaaneq, tatigineqarneq, taava tassani sulilluaraanni allakkut akerartugaalluni ila. Tassa ilumoortortaqarpoq oqaatsit, uangali marloqiusamik qineqqusaarallarnera partiinnguarput aallarterlaat ikiorniarlugu. Aammalu maani kommunimi sullikkusukkaluakkat. Kisianni qinersiartut naalagaagamik qanorluunniit qineqqusaarluartigigaluaraangatta imartutigisunik ilaanni takunngitsuusaarneqartuartarpugut. Ilaquttat, partiit, qineqqusaarutit imaat pineqaratik, uanga naggammik qineqqusaarpunga. Ila ukiukka eqqarsaatigalugit. Borgmesterinngoqussinga takanna. Taamaanngippat sussa. Qujanaq. Aap. Qullermit taamaagipput, taava kingulliullutik akissuteqassapput Siumumit takanna. Maria Louise apeqqutinnut qujanaq. Siullermik uagut Siumuminngaanniit oqaatigissavarput inuit 16-iulluta kommunimut qinigassanngortippugut. 95 procentii kommunimuunnaq qineqqusaarput. Tassa uani takutiinnarpaa uagut kommunerput ukkanniaratsigu. Marloqiusamik qinigassanngortitsisut isummertarput nammineq kiffaanngissuseqarlutik, uani ukkatassaq, uanilu ukkatassaq tamaat qulakkeersinnaanerlugu. Kisiannili uagut Siumumi pingaartipparput angisuumik tigusissagaanni naalakkersuisunngussagaanni immaqaluunniit qanoq naalakkersuisuusinnaanngilaq borgmesteriullunilu. Taamaammat uagut 95 procentiulluta kommuniinnarmut qineqqusaarpugut. Taavalu inummiippoq taanna kiffaanngissuseq qinigassanngortissagaanni marloqiusamik. Uagut aamma ingerlatitseqqinnissatsinnut piareeqqavugut isinutaat atorlugit. Aap, tassa apeqqut taanna partiinit tamanit taama kineqarpoq, ataatsimi isigalugu inuup nammineq aalajangissavaa qanoq piniarnerluni. Ingerlaqqissaagut, aperisussaq tulleq, Tora. Aperisussaq tulleq aana Marita Jessen innarluutillit atugaannut tunngasunik apeqquteqassaaq. Marita, takanna. Qujanaq, siullermik inuit innarluutillit. Imaattoq, kikkut Sisimiuni, Maniitsumi sumiiffinnilu inukinnerusuni pisortat pigisaat inuit innarluutilinnut suli tikikkuminarsaaniarpat, assersuutigalugu rampit aammalu matut nammineq ammarsinnaasut. Sulimi ilaa inuit innarluutillit atukkagut ajormata sulilu siuarsagassaallutik. Qujan. Aap, innarluutilinnut tikikkuminarsaanissaq qanoq sulissuteqarfiginiarneqarpa? Allattuipput, nappaasussaq siulleq. Qullermiit takanna. Qujanaq apeqqutinnut. Unaana puigortariga ungasillugu. Qujanaq apeqqutinnut. Innarluutilinnut suurusuppugut maani. Qanoq oqarpit? Aap. Tassami una nipikinnermi uangalu nilliasorsuunanga. Tusartinniarsarissavakkit. Imaluunniit illit maanga qanillerusunngilatsigit. Naa, tassa qujanaq apeqqutinnut, isumaqarpunga taanna apeqqutit innarluutilinnut arlaatigut pitsorluttunut, ilaa taanna apeqqut torraasoq. Maani Qeqqata Kommuniani taanna aallunneqartariaqarpoq annertuumik. Soorunami aamma sineriak tamaat. Taamaalilluta maanga maani qinigaassagaluarutta taanna aallutissavarput. Pingaartittorujussuuara innarluutilinnik sullissinermik taamatut inerisaassallunga. Aamma takunngitsuusaarneqartuaannarami tamakku, majuartarfiit, isertarfiit, matserfiit, ilaa assigiinngitsutigut tamakku. Isumaqarpunga apeqqutinnguit isumaqartorujussuusoq, taamatut akiinnarallarpunga, qujanaq. Aap, tassa apeqqut taamaalilluni ataatsimit akissuteqarfigineqarallarpoq. Nappaasussanik allanik. Inuit Ataqatigiinni Krista Støvbæk takanna. Soorunami innarluutillit atugarisaat aamma sulissutigineqassapput, aamma akisussaaffigaarput taanna qineqqusaartutut maani kommunimi ilaasugut tamatta. Tassami inuiaqatigiit atugarisaannik aaqqeeqataasussatut maanga piukkulluta ikioqataarusullutalu sassartuuvugut. Aamma taanna akisussaaffik tigusinnaasariaqarparput. Soorunami innarluutillit atuisullu tamakku pisinnaasakitsut ilagalugit, oqaloqatigalugit, suut aaqqinneqarsinnaasut misissussavagut aaqqiissuteqarfigalugillu. IA-minngaanniit taanna aamma tassami qanoq oqassaagut, kalaallisut ilaanni nalulertuulaartarama, kisianni ajunngilaq, anguniakkatsinnut ilaavoq atukkanik aaqqiiniarnissaq. Aap. Minutseqalaarpugut suli. Suu. Taavalu Qeqqata Kommuniani innarluutilinnut politikkeqarpugut, taassuma piviusunngortinnissaa tamakkiisumik suliarijuaannartussaavarput, inuit innarluutillit allatullu pitsorluuteqartut ornissinnaasaat Qeqqata Kommuniata iluani pitsanngorsartuaannarnissaat anguniarlugu. Aap. Tassa apeqqut taanna Inuit Ataqatigiinniit taama akissuteqarfigineqarpoq. Siumumit aamma akissuteqarniarpusi, takanna. Marita, qujanaq apeqqutinnut. Siullermik tassa innarluutillit atugaat pillugit aaqqissuussineq ingerlateqqaaleratsigu inissiat siulliunnikuuagut. Taamaammat aamma taakkua atugaat siunissami pitsanngorsarniarlugit suli ingerlaqqissaagut. Innarluutilinnut tunngasumik malinneqartussamik inatsiseqarpoq. Nassuiaatigissavarpulli aamma eqquutsinnissaa taakkununnga ilinniarsimasunik, taamaattumik tupiginngilara ilaasa nunarput qimattarmassuk. Sulisut ilinniarsimanngitsut pikkorissarnissaat periarfissaqarpoq. Pingaaruteqarpoq paasineqarpata ikiuutinik sukkasuumik pissarsinissaat. Taamaammat kommunitsinni tamanna pimoorullugu suliarissallugu piareersimavugut. Qujanaq. Aap. Taava tullinnguullutik akissuteqassapput, Naleqqamiit takanna. Aap, una apeqqutinnguaq, assorsuaq pikkunartumik uagut SSP-mi malugaarput 2008 missaani sisorartartoqaterput qitiminik annermat. Assa sunaaffa sorpassuit aaqqinneqanngitsut. Niuertarfinni iserfissat periarfissaqanngivissoq. Neriniartarfinni iserfissat periarfissaanngivissoq. Timmisartumut ikinissat periarfissaanngivissoq. Tamakku pilerparput sunaaffa inatsisitigut suliassat taamannat malinneqanngitsut taavalu aamma inatsisit atortitsinermut suliallit innarluuteqartoqannginnera peqqutigalugu suli angerlanngitsut. Kisianni uani massakkut sisorartartut ataatsip ajutumaarnerani sorpassuit aallartipput. Tassa neriuppugut soorunami qaquguluunniit pitsaanerpaajuaannassasoq. Tamatsinnut aamma pitsarluttunut ilaalu angullugit. Qujanaq. Aap, tassa Naleqqamiit taama kisseqartoqarmat Demokraatit tullinnguupput, takanna. Aap, uagut Demokraatini aamma sulissutiukutsuussavarput, malugisinnaagakku aamma nammineerlunga illoqarfimmi tikikkuminartut, tikikkuminaattullu. Maani Sisimiuni maluginikuusara isaarissani pitsaanerpaaq mittarfik. Silataani tuuinnarlugu matuma ammartarpoq. Kommunimut iserniaruit nukiatoqqaarlugu. Atuarfimmi iserniaruit nukiatoqqaarlugu. Ila pitsanngorsaanerit, sinaakkutit pitsanngorsartariaqarpagut kommunitsinni sumiikkaluaruttaluunniit kommunitta iluani. Aamma inatsisitigut innarluutillit aamma illersugaarput. Politikeritut pisussaaffigaarput illersussallugit aamma taakku inoqatitsitulli. Uagut iserutta sinaakkutit misissussavagut pitsanngorsarlugillu. Qujanaq. Apeqqut taanna. Ilimaginngilara aatsaavissuaq apeqqutigineqarsimassasoq qineqqusaartunut. Aatsaavissuaq isumassarsiarineqarsimanavianngilaq taanna apeqqutigissallugu. Kommunimi, kommunalbestyrelsimi oqartussaaffigisasi ilagivaat assersuutigalugu immaqa imigassanik sassaallersinnaanermut tunngasut akuersissuteqartarnerit. NATO-arsuarmi akisassassinnik tamassi. Ilissi piumassuseqarsinnaavusi assersuutigalugu neriniartarfiutillit oqarfigissallugit, ukua iliuuseqarfiginngikkussigit akuersissutaatersi imasiussutigisaq qaangiuppat pigissaaq. Ikanngaanniit aallartikkutta. Taanna inatsisitigut unioqqutitsinnginnissarput kommunalbestyrelsimi uagut pingaartittorujussuuarput. Piumasaqarsinnaavugut, inatsisitigut piumasaqarsinnaagutta. Taava taanna eqqartorneqarsinnaavoq inatsisillu qiviarlugit. Taamatut uagut akerusuppugut, periarfissaatikkusupparput misissoqqaassallugu inatsisit qanoq oqarpat taavalu kommunip pisinnaatitaaffii qanoq ippat. Maleruagassat oqarsimappata tikikkuminarsaasoqassasoq. Tassami maleruagassat oqarput tikikkuminarsaasoqassasoq. Taava sukkut oqarfigissanerlugit misissugassaavoq. Taanna mianersuullugu uanga akerusuppara. Soorunami tikikkuminarsaaneq qanorluunniit suliarissavarput, taakkua qanoq piumaffigitigissanerlugit, piumaffigissavagut taavalu oqarluta imigassanik oqassanersugut imigassamik sassaallersinnaanersoq tigussavarput. Taanna misissoqqaarusuppara massakkut uani misissortinnagu oqarsinnaanngilanga. Kisianni taamatut periarfissaqassagutta ammaffigissavarput. Aap, Inuit Ataqatigiinniit taama akisussuteqarfigaat. Siumumiit, qanoq ilissi isumaqarpisi? Siumuminngaanniit uagut isumaqarpugut sunaluunniit aaqqinneqarsinnaajuaannartoq. Innarluutillit atugaat qiviarutsigit ilumoorpoq, taanna nassuerutigisariaqarparput, soorlu pisiniarfiit ilaannut iserniarluniluunniit ajornartorujussuuvoq. Inatsiseqareerpoq, inatsisillu taakkua malinneqartussaatitaapput. Atuutsitsisussallu qulakkeertussaavaat aamma pisiniarfinni taakkua maleruaqqusaasut atortussaatitaavaat, maleruaqqusaasut atuutsinneqarsimanngippata allaat akiligassitsinermik kinguneqarsinnaapput. Immaqa tamakkununnga eqqumanngippallaarpugut, taamaammat pisariaqarluinnarpoq nutarterinissaq taavalu malittarisassiorluni qanoruna iliorutta pitsaanerusoq. Kukkussutigisimasagut aaqqittariaqarpagut. Aap, Siumumiit tassa taama akisussuteqarput. Eqqumaffiginngippallaarsimasinnaagissi oqaaseqaruit immaqa ilumoorsimasinnaavoq ujarpassuarnik taakku ujartorneqarmata. Qullermiit ilissi qanoq isumaqarpisi? Aap, tassa taanna eqqaasat soorlu bevilingit imerniartarfinni tunniunnerini piumasaqaataasariaqartut aamma Pisiffimmut iserutta innarluutilinnut majuartarfeqarpoq Brugsenimi, Tusassimi. Kisianni soorlu hotelimut Sisimiut neriniartarfianut iserniaraanni soorlu takussaasoqanngitsoq. Tamakkua tassa ataqatigiittariaqarput taava aamma innarluutillit maani illorsuaqarput peqatigiiffeqarlutillu. Taavalu kommunimi ataatsimiititaliaqarpoq inulerinermut taakkununnga tunngasoq aammalu teknikkeqarnermut. Tassa taakkua tamarmik ataqatigiittariaqarput, piumasaqaataasariaqarpoq, akuersumik tunissagaanni taava aajuku malitassatit. Aamma innarluutilinnut allaat. Pisinnaatitaaffeqarpummi FN-imi aamma illersugallutik. Allatulli. Taava illersorneqarnerat ataqqineqartariaqarpoq. Qujanaq. Demokraatit tikikkuminarsarnissaq qulakkeerniarlugu sakkugineqarsinnaasut kommunalbestyrelsip sakkugisinnaasai atorusussinnaasavisigit? Tassa siullermik oqaatigerusuppara nalunngilarput inatsisinut ilaareersoq. Sanaartukkagut nutaanut pinngitsoorani innarluutilinnut iserfeqartussaasoq. Aappaatigut aamma tupigilaarpara inatsisaareersoq suli iluamik eqqortumik pineqanngippat aammalu innarluutillit illersuisuat aammalu Tilio maani illoqarfitsinniittoq soorlu aamma taakkununnga eqquutsitsisimanngitsoqarpat kommunimut saaffiginnilluniluunniit eqqummaarinneqarsimassagaluartoq imaanngilarmi aamma aatsaat qinigassanngortikkaluarlugu aatsaat tusarpara taamannak. Kisianni kikkut tamarmik akisussaaqataallutik tamakkua isumagisussaavaat. Naleqqamiit. Innarluutilinnut politikki Qeqqata Kommuniani allanngortinneqartariaqarpoq. Misissorluarneqartariaqarpoq suunukua aporfigigaat, suunukua sanngiiffigigut, suunukua iluatsinnikuuigut. Taakkua misissorluaqqissaartariaqarpagut tassa politikkiissaarniarutta innarluutilinnut aammalu allanut. Assersuutigiinnarlugu taanna imigassassarsinnaanermut tunngasoq. Tassa tamakkua ilanngussuunneqartariaqarput tunniussissagaanni tassa taava pinngitsoorani aamma innarluutilinnut iserfigineqarsinnaanngortariaqartoq ajornanngitsumik. Toqqavinnik assigiinngitsunik Qeqqata Kommunia aamma akisussaaffeqarpoq. Aamma inatsiseqarpugut innarluutillit pisinnaatitaaffii taakku uagut aamma malittussaavugut pinngitsoorata taavalu toortaasinnaasariaqarpugut aamma pisortanut inatsisartunut, inatsit una amigaatigaarput imaluunniit aaqqitassartaa amigaatigaarput allanngortinneqartariaqarnera uagut aamma sulissutigissavarput aamma ingerlaqqissaagut. Qujan. Aap, tassa apeqqut taanna tamanit taamani akineqaramik unillatsiassaagut, minutsit 10 qaangiuppata uteqqissaagut.